mandiyithethe into ethi asikho sesifweni sikasithandwa. Ngalonke ke uzulunge ke Mrs Khundayi isithethi sekhaya. Abalandela uMrs Khundayi ndizawucela okokuba baneengoma zabo abafuna uphakanyiswa ngazo bakhawuleze basondele kubo. Kodwa into endiyithethayo asikho sesifweni sikamama uSonjeni. Koko nje sikwifeweli yakhe. Silapha sizokuselebreyitha oko uThixo ebesinike kona ngomzimba kaSithando. Ulikhaya wena Thixo, waba likhaya. Iintoni neendaba zingakabikho. Kulilungelo ke okubindwendwe xa lithe lafika emzini. Kusarhatyela libuyele ekhaya. Masambe ke Mrs Khundayi. Masambe Mrs Mphakamiseni ngengoma. Abalandelayo uba banengoma bafuna uphakanyiswa ngazo ngicela baze kuyo. Obawa ndiyaphethayo wayithi ubufikile phaya emzinaki phahapelelejo zibe ukuthatha umntana ahlale phantsi sihambe sobabini esihambayo abantwana bashiyeka besebenza. Loo ndawo ahamba kuyihamba nam andifuni asebenze ngendlela into sivana ngalo lothusile. Noma ndisilapha apha yambe ezilokushi eziyizinto ezinyandisazaziziyo sishiya abantu endlini besijongane ngentloko sihambe sobabini. Phela ukuthi shema bakuthi ndiyahlekele kakhulu. Ngoku esawuthame sekoma ndiyeza ngoli sindinothuselo ndiyagula andibona uba ndiyagula. Ngento bakade lapha sekhuluma ngentlako yam. Ndiyabulela bethuna ongasenzisibi. Masibulele ke kwisithethi sekhaya khona umuntu ozakulela. Ndiyafanekisa nje mna. Masibheke ke kwisithethi sakowabo Miss Magoda azalunge ke isithethi sakulonina uS noQ abakwaKhohli. Okwangoku nje masiphakamiseni uMiss Magoda.
Inkosi malibe nathi. Babulisile ootata ngoshana kwezihlangu zabo. Noma kugosa emnyango. Nomama abazali ngokunjalo. Sizoma apha. Kosithando. Sime apha ngumakazi. Sikhulile kumakazi. Sihleli naye. Khange sibone into irongo. Futhi nabazali bethu. Sama ngathi namhlanje sizoxoxa ngomakazi. Into ebesiyibona kumakazi inye. Luthando. Konke benethanda umakazi ebexaka kumbiza umuntu. Athi mayityani. Sithandwa sam. Ngibavile abantu benkosi lapha bebenibeka. Ndaba kuthe ngoku ngoba bathetha lento siyaziyo. Khange sibe nangxaki ngomakazi. Dala kakuhle dumani. Ixaso lakho life. Masiye escort. Masiye chufoti. Ndazi ngomithwa ngomithwa. Kodwa ke sibiza babakhulu. Molweni. Hayi ke. Make ngithethe. Kandibiza umzala. Umzala. Ndothuka naye lelengela. Kuba kaloku kule phenga apha liphele. Udibana nama apha edolophini. Apha ekhona. Ndizobona umalume wam lo uphaa elokishini endala. Ndidibane nonesinesi. Unesinesi naye ndamgqibela kudala kwakhe. Hayi ke ndihangana apha semandla. Bazandibonisa. Bandithathe ke ndiye nohlala ngaphambi bathengisa khona. Andihlale ke ndindlu usana. Nami ke uhlala kwamafika usana. Ndini hayi usana, hayi yini umntakamzala. Ngaba nakugqibela ini. Hayi uyahlala ekhaya. Ndisithi hayi nami ndingedwa phaa ekhaya ndongena udle umdla ukuthi wodwa. Yiyona nto engingabisileyo uzapha ekhona. Hayi mzala usuke ufike phaa kum. Mzala ndizawube ndinembizana phaa. Ndiveke ulandelayo. Nyani ke ngaloo veki ndiye ndiboleke imali kulo mntana ndihlala naye phaa unguzile. Hayi ndiboleke nyani ndize. Xa ndifika nyani ndifike ndize ngomgqibelo apho kule bhekile yakho. Hayi ke ndagane kube mandi. Nyani bandigqibela kudala. Ngoku iyazothusa leyo ndiyibhale uba ihlelekile.
Beningansinga ngasupa. Nesigubu sebesika abemane khala ngenyawo. Emane khala ngenyawo. Hayi ndawuzoku ndivuke ndimbasele isitofu, ubasa isitofu. Uba ndisicele phaa ekhaya. Phaa ekhaya ndibasa isitofu. Phaa ekhaya kuloo nto ayele ndifika ndibasa isitofu ndibabasele kwezulu. Nalapha ke ndenze loo nto ndavuka ndambasela. Wavuka wazohlala apha eqala kwesitofu. Wathi yini uhleli nje akho nebhekile oyiphetheyo? Ndithi yini ndayikhangela. Ndahlala apha ndasela. Wothile apha umlilo. Ndisithi hayi iyazothusa into yakhe. Enkosi ndiyabulela. Yabona ke imake mntanam. Imake mntanam. Siyabulela tata. Andibuleli ndiyafanekisa. Uxolo mntanam uzayihlabela loo ngoma. Ndiyapha isihlobo apha. Uzawujonga isihlobo asibizwanga kwiprogram. Kodwa mna naye usihlobo siye sahleba. Usipho sethu ukhona? Usipho sethu? Khawungene mfondini. Ukuthi ikhona indawo endaphila kuyo ngelaa xesha ndandigula. Yizama ngosiswana. Yizama ngosiswana. Ndinawo ke nam nditata osiphethe umhlalelwano wam ondilapho endizawufuna ukungena ngawo xa ndizawuthetha ngamayityenti. Ndifuna ke usithetha ngamayityenti. Umama umayityenti ndisuka nawo emaplasini. Babehlala kwaMjakatyana. Mna ndihlala kwaMokothwana. Kodwa ke ndandisemncinci kakhulu ke ngelo xesha. Ukhona ubrada wakhe okuthiwa ngutata uNkongolwane ehlala kwaMjakatyana enabantwana kuthiwa ngooThandiwe nooTavazi nooNontwazi Ndongi. Sasidlala sonke ibhola sifunda emaplasini. Sohlukana ke nomama uSithando. Utata uNkongolwana naye wayitshomi kabrada wam okuthiwa nguBoyisiswana kwaMokothwana. Ekugqibeleni kwakhe utata uNkongolwana ubrada ndifuna uza ngokuthetha ngokwazi kwam uSithando. Wagula utata uNkongolwana uthathwa nguBoyisiswana wamsa kwagqirha eBhakle. Ugqirha kwakuthiwa nguOlifere. Ugqirha ambuza uba uNkongolwane uyasela na? Athi uNkongolwana over dokotela. Athi udokotela uzungabisayeka. Uzumane usithi qho ngelanga uthatha iglasi.
ngoba uza kufa ukuyeka kwakho utywala. Wathi unkongolwana ndingase ndiyife ngoba ndizuyimela le yeglasi qho. Enkosi, ndiya ke ngoku kusithando. Ndazofika apha e-Elliot, ndafikela ekhaya kwamama okuthiwa nguVeleni, apha endlini ndahlala khona usuka kwam emazweni. Ngeento zemakhaya ke ngabe ndiyohlala ngakusithando. Xa ndifikayo kulo mama wandamkela usithanda ngezandla ezishushu, wandazi uba umama akho ndiyamazi. Wayemane epheka imifino epheka imingqusho zifika iintombi zakhe. Athi uhlengwe nomntana onguhlengiwe, athi xa moshileyo ndiye kusithando. Ndishiyeke ndiphangela, athi usithando zayilungisa nayikenti. Ndisabuyile ndiqumbele intombi yam, athi usithando andibizele ekamereni. Athi sendingxolisile, akasafuni ke ngoku mna ndibesathetha. Sendingxolisile nayikenti, undivile. Kangento yoba ndifike nasendlini ekliniki uhlengo ngenxaka sithando. Alright, ngenye imini silele nosithando silalele. Kanti uhlengiwe nonikiwe bapheke amathumbu etyiphu. Uneentombi zikasithando ke zitshatileyo sidlulikayo. Umbane xa kubuya umbane itshembise bilimbiza iditshe. Sothuswe ngumsi nosithando ndize kuhlobeni lo mama ebendinasile. Babuye unikiwe nohlengiwe nabo bekhwazwa ngulo msi. Yesibhoke nosithando kutyholwa thina kuthiwe sithi abangakhange basicima isitofu. Sithi zezingaxelelwa kezizimbini iimvumi. Le nto mayiphelele kuthi kutsho umama osisikhulukazi. Le nto ke iziphelele kuthi safuna umntu ngoba ubusuku walungisa umbane tsaba ke kutshe intambo lesitofu kwezi 2 plate zethu. Yanyuka ngegumbi. Kusasa kwasasipeyinta sisenze into bintombi sifike singeva nto uba ikhona into ibiyonakele. Kodwa lona ivumba lihlele. Uhlengwe njengesebenza kwabhangla aba into yoba makuthuthuzwe qho endlini. Ivumba kwenzele likhawulezise ukuphela. Singabethwa zezintombi zikathanda ndize buhlobeni. Ebendiphethe kakuhle negenti. Enkosi. Masiya kwisithethi sokuhlala. Apho sibheka khona sibheka kumfundisi. Khona umfundisi wemini. Khona umfundisi wemini. Uyabona ke sethu, sekhona usethu. Khawuthi sethu omama. Andazi bakuthini pha igqibeleni. Ngifuna izikwayara xa kuphakamisa intombi. Sontombi xa kuphakama ikwayari zizophakamisa zizophakamisa usithando. Ngifuna ikwayari zizojika apho yize sontombi.
umongo onawo othi Sathane urongo. Ngiyababulisa notata abakhulu nomama abakhulu ngokuhlala kwabo. Wonke umuntu osecaweni ngizawuthetha ngosithando ke ngoku. Ngizawuthetha ngosithando. Usithando asihleli kunye sobabili sohlube sisitathu. Usithandwa ugulile usithandwa ngendlela sibula yona sikhalana ngemilenze. Usithandwa ngenyemeni kufika nentombi yakhe kuthiwa nikiwe. Uthi Sonombi manje singabikho apha bathi Sonombi nabandizayo ndingumama uloliwe mina. Bathi Sonombi bonke ke napha ekhaya. Ngoku athi Sonombi kulahleka inkomo pha ekhaya. Umke inkomo ilahleke ke kule game ngoku nethobo. Hayibo ndizake ndiye pha mama apho ndiye. Ndifike ehlela apha esofeni apha kwakhe. Hayi mandiva le nto ndiva ukuba ndikulahleka inkomo apha ntontoni. Athi ziphelile inkomo zomntanam ziphelele ekampini nxa ungabinawo. Athwalile ehlela apha kule ndawo. Athi loo nto ayindiphathi kakuhle into yomntanam kusandihleli into yenkomo zomntanam eziphelele ekampini. Alright ingabinamsebenzi kodwa engalalanga usithando ndibona uba emva koko noko akamandanga. Uyakhala ngemilenze, uyakhala nangehlaba ngezinye izinto. Uzothi kule veki aphelileyo usuka kokwabo kukho umcimbi kukhona phaa kabrother wakhe eFirhano. Azothathwa abe aye apho kuloo mcimbi kukhona phaa kokwabo. Afika ahlale phaya ugqitha umcimbi akathopha ahlale phaa kokwabo. Uzofika ngoLwesihlanu kule veki aphelileyo. Ndimbone nako sekurhatyela ndiye emthandazweni komuzi wasemakhumeni apha emzantsi. Andikwazi andingamboni andiphe bathi mandize ndithi yilile ubuyile. Athi ewe ndibuyile. Hayi mandingawungene ndingene. Hayi sibuzane impilo ungabinamsebenzi. Athi hayi bekangandaphatheka kakuhle phaya kangangoba kuneepilisi ayewandibonisa zona athi ebezithengelwa ngubrother wakhe. Athi ezi pilisi ziyanceda ezi. Ndithi ndikhala ngomlenze ndexa kanjena kungoku. Athi ngawukhuphe phaa kodwa ityiwa kusasa kuphela. Kodwa ukusasa uyafana ngokuhlobo sizawutyula sihleke loo nto ndithathe ke le pilisi ndihambe ndifake nje eklasini ndihambe ndibheke phaa. Buya kwam nxa ndibuya emthandazweni ndiye ndisela pilisi. Kuyafihlwa ke ngomgqibelo. Xa ndibuya esifihlweni kuyanetha sekulethi indlela kuvaliwe phaa kwakhe. Ndiqonda uba unobulele nam ndifike nje ndilale ke phaa endlini. Toti ngecawe kuyanetha kusanetha. Ndivuke ndibe kuklina nje kodwa oko kuvaliwe phaa kwakhe. Ngo-3 make ndibheke kudadewethu lapha ekhona phaa ku-2. Ndidibane naye nanko ephume ephethe ipeyile 20 litre andiyaye ndayichithaya phaa phandle. Bulise sibuzane impilo.
abe engena endlini khale ngenxa yokuyabanda yile mvula ndithe iyabanda abe engena endlini usithandwa kungecawe late ngecawe ndibuye sekulate phaa kwadadewethu sephinde kuvaliwe phaa kwakhe intombi yakhe ibikhona le lapha emasimini nonikiwe ize ebusuku phaa ko-11 so bengo-11 bethuna abantu belelele kuthe kwaba ngabantu akange benasolo ebantwini uba abantu akange babe nawoyo bebelele abantu akwaze sontombi ndothuke besendibulala ndiyendelela ndothuka wanje besendisile emnyango yintoni athi sombiza yintoni yiza sombi mama uyavaleka apha ndithathe nje into ndithathe nje ifrisi ndibhinqele nje ndiwele indlela ndiye hayi xa ndifikayo nyhani ndifike ehleli phezu kwebhedi ndifike evaleka ephefumla kabuhlungu ephefumla hayi bo yintoni ngoku akangathethe qha uyaphefumla lo mntana ke sitsho babini nalo mntana ke ngoku uzama ufowuna ndifowunele iambulance ufonele namapolisa mani uba ngaba asibedakali abe ephefumla ngamandla athi ngabi apha kum ndiqonda okokuba unokufuna ndimncedise ndizama ukuncedisa ngokuba unento efuna ulala ngecala ndithi kuye asulala uvaleka ndizama uba mandifake umqamelelo wakuba makangalali hayi kubonakala uba usithandwa uyandixaka mpela abe lo mntana sedibene nomnye umfana kuthiwa ngusitanzonto ungakuba umbize ebishep bayafowuna bazama ufowuna ngobabili usithandwa uyandixaka mpela abe nento bese ndithatha lento ndidinileyo fane ndihesha ngale nto asuke ngoku abe nento othi ngoba ethi ndicinga uba ke mna ke okanye inokuba kuyekelela koku kuvaleka kwakhe bendibona usithandwa ngoku unento efuna ulala ndinqame ndithathe amanzi ndimlale emzukulwana wakhe ngoba abantwana nabo babafuna apha phandle ndithatha amanzi ndike ndizame umkhwitsha nje apha ebusweni hayi uye wathi nje uthuke nje kwakanye wajonga phantsi hayi ndaba ndizama nomthi ndizama uba hayi bo iambulance iyeza mani hayi bo usithandwa ndimbona ihle ibe ngathi iyehla ngoku le moto yakhe ibe ngathi phinde ndiphume ndiphazama njani abantwana ndiyinizani ma iyandixaka ngoku usithandwa ibe sekhala kwangole ntozana ndithi hayi sukhala akho nto yenzeka intena ngakenisi asuke ehle alale ngecala andijonge nje ngoku ajonge nje hayi bo ndibize lo mfana ngawuze sitanzonto afike kusitanzonto abeke ihlanza kuye apha kule ndawo aphinde abeke ihlanza kwezi cala ndibone jonga kum ndibuza hayi kuyintoni ngokwenzekani athi hayi oluthi myeke sofana utshize ngamanzi ukushiyile ngoku ibe ndindodwa ke lo xesha nalo ntwazana yakhe ibe sekhala ke ngoku lo mntana ndizama uba mandithuthuzele yena lo mntana ndiphinde ke ndihlale nje ndimapezantsi kwebhedi yakhe hayi make ndiphinde ndiye kwakhona ujongile ndibona uba ujongile nje athi mfana hayi ukushiyile uhambile ndithi nje kanjalo ndimbona uba andisike ndimthi nje ndimvala amehlo avela avaleka kube kukanjalo undishiya kwakhe usithanda undishiye lo mhlobo ngo-11 ebusuku akho nomnye umntu ebewaphuma baye ke ngoku abantwana baye bebaleka ke ngoku sebebiza abantu bafike oomama ababini abathathu safane ke ngoku oodakumadolo bafike sesikhona koomama bokuhlala ngoba abantwana kanti bayabaleka bona babiza abantu ndindodwa apha endlini andinathemba loba undishiyile hayi nabo bafike batsho bathi hayi ukushiyile ngoku enkosi kakhulu
Mfundisi Lolo sisempini bhuti. Malibonke igama lenkosi. Uke wathi uthandiweyo abanye xa bebheka empini bawutseke bakhankanya iinqwelo zabo zokulwa. Abanye bathemba izikhali zabo xa bebheka empini. Abanye bathembe oophunyuka bemphethe babo. Abanye xa bebheka empini babheka koogobela babo. Bathi silungiseleleni ngoku kuba sibheka empini. Family yam, nangoku abantwana babhala i-exam baye bathi xa bezawuqala ukubhala anina noyise babathatha babase ebantwini bathi lungisela abantwana khona ukuze bapase. Kodwa ithi le nkosikazi ihlaba lapha thina sizawuthi xa sihlaselwa sisuke sibize igama sisinde ngalo loo nto. Xa ethe akabi kunye nathi apha kulo mhlaba okunye kunye noThixo singathutsho umpostile Pawulos sizophele kusithandwa. Ndifuna sethu ukwaze ukhalo ubiza umama. Andazi ngabantu lapha eLiot bava njani umntaka lona. Singathi seyamoshakala bensithi baza kakuhle. Ndithe xa ufuna ukuculela ingoma yakho sondela kum. Susuthi xa usele kulapha ufuna ingoma yakho. Sethu biza umama ndinika abantu baseLiot itshansi yokugqibela. Ngoba xa ufuna ukuculela ukukhona kule program sondela kum. Iphi kwayala kaSithando. Wenza profile isithando ngoku.
Masibheke kwi-tribute abantwana. Khabaphakamise ke Mama uNkohla. Oh. Sebenhlebele abantwana. Sebenhlebele. Baphakamise ke Mama uNkohla. Mayize indlozi abangomama esofile. Usithanda njengegama lesithanda ebe usithanda mina pha kusithanda bengigqitha abantwana ukulithanda besilento ezithetha sobabili sibahlele bengazi. Oh my God, mama bam ade beyavuma usithanda ecaweni ngoba bondiqinisekile ndiphethe laa msindo emane usenjenje ibuhlungu kakhulu ngoba uthanda ebe yinto yomntu ebe yinto yomntu ingakumbi ngexesha loba ngathi sashwabana indima wayedlalayo usithanda ebantwaneni bakadade wabo inongile inkulu kangangoba ingathi kukhona ndikujula futhi ke bantwana kodwa indlela yona
iyahamba akufiki ngokufa omnye sikhona sikhamba asinamama sinatata kodwa sikhamba nani ukuba alikho iliwa elinjengoyesu zenihambe bantwana bakhathana ngalamandla uthixo mose nguye besazi ungu-ana so nguye beyazi namhlanje nguye beyazi abantu namhlanje Jesus asiqambi khona abantu abangenamamandla baninzi abantu baninzi kugcwele apha abantu siyazi but ayikho yaso emhlabeni yasenyana alizoyazi ukuba kaloku ninothi usithando kashangana nikiwe usithando kashangana umdala sisithando endilindele izinto zam zezosithando ke uyamazi ibihlale ekuseyithuba nabatshati azawubethwa thina nesitshati ithuba nabatshati sizawudlalwa athi kuzawuthathwa sizawubhuqwa ke ngelo xesha so ndiqeqeke nawe umntu wakhuluma sizazinto mama mesakhakuthi oyena mntwana umama wangisayo wayengumama uyaqoqa akho nto emayidoda icala labazukulwana bakathando sithethela lona kanti unkohla kukho nje into engizawuyenza ayizubande. Amen. Kwathi usithandwa xa ndifika ndisuke eVirginia ndinosixolisa usempiya kukwiingoma zikamama ke apha ezintathu. Kahle mna ke ndazi ingoma eyi-one mna kasithandwa ethi Loyana, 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 umntanam ayikhonza kwatata uhlaselwa phaa kwatata uhlaselwa azibhoma khona athi xa ubazaduma eli lithuba lamathuba izingoma zikasithando ngathi sendikixesha kanti ayendikixesha ndona le nto wayeyibhekile
athi mntanam ndizakufa, nizawushiyeka apha. Bangabana niqokelelane kwangoku, nizawushiyeka nizintoni? Ngathi ke nake yona ndithanda uthetha ngokufa. Yintoni isolokuthetha ngokufa? Ndizawuhamba mntanam. Sucinga fama ndizawuphinde ndihambe kuba undiqanda. Into ezayenzeke phosephi mntanam, mina ndifuna ulala kwam. Ke mna ke matyandi kaloku kwezi ntsuku zikhoyo akusafani nakuqala. Ndifuna ungena ekamereni yam. Ngathi awuzawuvuka ekuseni ukufika ekamereni yakho. Ibingathi ke xa sithetha nosithandwa ubunocinga fana kuthetha abantu abadala bethu. Amen. Ayihleke kodadewethu. Ndiqonda into yoba mayikenzi wena. Amen. Ukangiba